Sema ablacığımla dertleşiyoruz. Anlat Sema abla, bana anlat. Hocam beni boşadı, horluyorum diyerekten. Ama 15 yıl önce boşamış. 15 yıl önce boşadım. Ama çünkü 15 yıl önce de uyku apnesi vardı, horlaması vardı. Neden? Çünkü problem dil kökünde. Yani biz, bir otursana abla, biz ameliyat dedik ya, beni ameliyat etti Sema abla. Kurtar beni bu dertten. Ama Sema abla ameliyatlık değil. Şimdi bak, herkesin tedavisi uyku apnesinde farklı. Ben hep onu vurgulamaya çalışıyorum. Yurt dışından ve şehir dışından da çok hasta geliyor. Kimi hastayı ameliyat ederek düzeltebiliyoruz ama bazen problem en alt kattaysa, dil kökündeyse ki uyku testi ve muayene bulguların ortaya çıkar, o zaman sorun CPAP cihazıyla düzelir. Aç bakalım anneciğim ağzını. Bak, görüyor musunuz? Mylan-Pat indeksi çok yüksek değil yapısı. Dünya güzelisiniz ama yapacak bir şey yok. O yüzden beni kimse almaz. Horlayan ve apneye giren, beraber CPAP kullandığınız birisi için bekar Sema ablaları